Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Oix zuqc bieqc hepc buoqc dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh seix jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov ganh, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh win-mienh, maux ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh Singx Dorn dongh benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic tengx yietc zungv nyei zuiz, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, ziangh maengc ei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo ceng Zaangc Diex dongh korv-lienh mbuo wuov dauh, Yesu Giduc. Tin-Hungh siang yungz jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv Ziouv buangv nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, duqv Ziouv Singx Lingh yiem hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, zuqc mienh zaux mienh zoux hoic. Mbuo maaih orn-lorqc, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc siou kouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Yie kouv camv baac orn-lorqc yietc liuz, sienx Ziouv laengz bun nyei fuqv. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, maaih zeiz sienx yiem nzuih hnangv. Mbuo bun Singx Lingh oix yienx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziangh doic Ging-Sou weic taaih Tin-Hungh, weic mbuo zien sienx Yesu. Ziouv bun nyungc maengc wuom nyungc yie nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc yie buangh zuqc nyei. Yietc zungv yie buangh nyei, yie tov juix nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie, beu jienv yie, bun yie duqv buangh ei, bun yie bungx hnyouv Ziouv Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, dorh yie mingh nitv faatv yie hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Fungx meih nyei maengc bun Ziouv, bun ninh zoux Ziouv gunv, bun ninh ken jienv meih nyei buoz dorh jienv meih yangh, ziepc zuoqv longc nzengc meih nyei hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Meih ziouc duqv zipv ziangh maengc caux yietc liuz nyei maengc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc Ziouv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv zeiz kaux ganh. Oix zuqc gamh nziex Ziouv yaac leih nqoi nyungc-nyungc orqv sic. Hnangv naaic oix zuqc dorh Ziouv nyei waac yungz lingh wuonh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Yesu zoux jangx njiec daaih ziux hmuangx nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buatc. Meih nyei njang-laangc bun yie gengh mbuoqc horngh haic, yietc liuz haih caux meih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baaix. Yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hlang jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Nyiemc ganh zoux faix jiex meih ganh zeiv nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baaix. Yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baaix. Yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baaix, weic Ziouv meih puix duqv lungh ndiev mienh ceng. Ziouv gengh buangh nzengc hatc maaz, Ziouv nyei hnyouv gengh jangx haic. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, a'hneiv gorx maaih meih zoux mbuo nyei Ziouv. Ziouv Yesu, laengz zingh meih njiec naaiv baamh gen zoux nyei buonc gong yiem ziepc nzaangc jaax. Meih liepc nyei jiu-baang bun mbuo yietc zungv juangc jienv hnangv nor benx yietc guanh, benx yietc jiu-baang mienh, benx yietc norm meih nyei sin daaih juangc jienv ceng meih ih hnoi, Ziouv aac. Weic maaih meih yie mbuo cingx daaih maaih norm hnoi duqv yiem naaiv juangc jienv ceng meih. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo zuiz-mienh maaih coc meih longx gauh bun yie mbuo, mv baac yie mbuo zungv hiuv duqv hnoi longx bun meih. Maaih coc meih hnamv yie mbuo, yie mbuo zungv haih leih go meih, yie mbuo zungv mv jangx zuqc hnamv meih. Mv deix yietc zungv naaiv ei mbuo baamh mienh nyei orqv nyei aapv eix hnangv. Tov meih guaaic mbuo zuiz. Yaac norm coc tov meih Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo yiem nyei, yie mbuo yiem weic meih nyei mengh, yiem weic ndaam meih nyei ziepc nzaangc jaax, ndaam yie mbuo ziepc nzaangc jaax gan jienv meih mingh, yaac ndaam meih nyei mengh bun baamh gen mienh caux jienv yie mbuo juangc jienv hiuv Ziouv oc, Ziouv aac. Yaac norm ziangh hoc yie jangx taux maaih camv nyei yiem naaiv baamh gen mienh, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo zunc naaiv baamh gen ziex nyungc nyei. Ziouv aac, za'gengh horpc zuqc ninh mbuo daaih zaangc Ziouv, taaih Ziouv aqv, weic zuqc meih bun maengc, bun qiex, bun njang, bun nziaaux, nyungc-nyungc nzoih nzengc ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv, ninh mbuo leih go gaax Ziouv. Ziouv ganh korv-lienh taux yie mbuo Iu-Mienh fingx dongh mv gaengh hiuv Ziouv mv deix, Ziouv ganh nyei Singx Lingh haih ken ninh mbuo, dongh haaix dauh oix daaih sienx Ziouv deix, Ziouv ganh ken ninh mbuo daaih lorz Ziouv oc. Yaac tengx jienv dongh mau nyei sienx Ziouv nyei mienh, mau nyei mv deix, ninh mbuo maaih coc ninh mbuo nyei nzuih, ninh mbuo laengz sienx Yesu, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih naaiv baamh, gan naaiv baamh gen, zunc baamh gen leih go Ziouv. Mv baac Ziouv aac, Ziouv korv-lienh ninh mbuo, Ziouv aengx guangc ninh mbuo zuiz, Ziouv nyei Singx Lingh fingv ninh mbuo nyei lingh wuonh nyie daaih, bun ninh mbuo haih hiuv duqv guangc njiec naaiv baamh gen dongh haih baeng ninh mbuo ndorpc nyei, bun ninh mbuo haih gan longx Ziouv, bun ninh mbuo haih ndaam duqv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax gan Ziouv Yesu mingh oc. Ziouv Yesu, cuotv liuz naaic yie mbuo jangx zuqc meih nyei haengh douh mienh dorh meih kuv fienx yiem naaiv baamh gen, gengh mv zeiz hungh hec ziex nzunc nyei yie mbuo duqv haiz duqv buatc taux ninh mbuo mingh nyei jauv naaic gengh aqc gau bun yie mbuo gamh nziex gau, tengx jienv ninh mbuo gamh nziex, mv baac bangc Ziouv Yesu nyei qaqv haih tengx ninh mbuo hingh jiex, tengx jienv bun Ziouv nyei kuv fienx nyei gong-mienh haih mingh taux norm-norm dorngx, haih mingh taux buonc-buonc mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx oc. Tengx jienv bun ninh mbuo maaih daamv nyei, bun ninh mbuo haih dorh ninh mbuo kuv, dorh Ziouv kuv fienx, bun ninh mbuo mingh duqv taux norm-norm dorngx oc. Cuotv liuz naaic Ziouv yaac tengx jienv bun yie mbuo jiu-baang doic, bun yie mbuo jiu-baang doic haih muangx Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac. Ziouv aac, maaih camv nyei, maaih camv nzunc nyei. Yie mbuo haiz liuz, yie mbuo za'naaic la'kuqv mv dorh daaih longc yie mbuo maengc, yie mbuo ziex nzunc nyei, yie mbuo zorqv Ziouv nyei waac an go daaih, yie mbuo zoux zuiz leih Ziouv go gau. Mv baac Ziouv meih aengx ken yie mbuo duqv nzuonx daaih, sienx kaux meih, bangc kaux meih nyei qaqv, bangc meih Singx Lingh dorh yie mbuo. Ziouv aac, goux jienv yie mbuo mv guanh mienh, bun mbuo duqv haiz meih kuv fienx, bun mbuo yaac oix zuqc ei jienv meih waac, bun mbuo oix zuqc gamh nziex taux setv mueiz nyei hnoi. Se gorngv yie mbuo mv ei taux setv mueiz nyei hnoi, yie mbuo nyei lingh wuonh gengh oix zuqc bieqc deic nyuoqc hnangv, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux hnangv nor. Laengz zingh meih bun meih nyei bou taan duqv meih nyei Ging-Sou nyei waac mengh gau, bun yie mbuo duqv hoqc duqv hiuv, zoux gau bun yie mbuo za'naaic mbiex nzengc, yie mbuo za'naaic mv zuqc nzauh heix taux yie mbuo gorngv oix zuqc mbenc yie mbuo nyei maengc bun taux dongh mau nyei mienh fai bun mv hiuv duqv nyei mienh zuotc, yie mbuo zungv mv mbenc. Aengx caux jienv mbiev mingh, yie mbuo zungv mv oix mangc meih nyei Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo gengh mbiev haic, mbiex haic oc Ziouv aac. Hnangv nor ih hnoi yie mbuo oix juangc jienv muangx meih waac, meih ganh Singx Lingh dorh yie mbuo hnangv. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yie mbuo jangx zuqc naaiv waanc fouv nyaam ninh duqv nzuonx mingh caux meih yiem meih nyei guoqv mi'aqv, aengx zengc njiec ninh mbuo nyei m'jangc dorn, yaac zengc ninh mbuo nyei gu'nguaaz-fun, ninh mbuo dorn, ninh mbuo sieqv. Ninh mbuo maaih kuonx hnyouv camv nyungc yiem ninh mbuo hmuangv doic norm coc nyei. Mv baac Ziouv aac, Ziouv Yesu nyei qaqv oc, haih tengx ninh mbuo hingh jiex. Dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv Ziouv wuov deix, Ziouv Yesu ganh longc norm ziangh hoc njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv meih, bun ninh mbuo haih longc ninh mbuo nyei maengc daaih lorz meih, zipv meih zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Dongh hiuv meih wuov deix, meih aengx zoix jaa nyei aengx ceix fuqv bun ninh mbuo gauh hiuv jienv mingh. Yaac Ziouv aac, jangx taux ninh nyei bungx ninh se njiec ndau nyei hnoi, mbuo mv hiuv duqv haaix norm hnoi, mv baac taux norm hnoi Ziouv aac, nyungc-nyungc Ziouv nyei oc. Naaiv mbiungc nziaaux yaac Ziouv nyei, naaiv lungh zaangc yaac Ziouv nyei nzengc. Ziouv ganh yaac tengx jienv dongh norm hnoi haih bun yie mbuo duqv longc norm hnoi nyei, yaac mv dungx duih mbiungc daaih bun yie mbuo sung laamz nyei longc, bun yie mbuo mv nyauv taux yie mbuo oc Ziouv aac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv horpc Ziouv nyei eix, Ziouv ganh oix bun yie mbuo hnangv, mv baac yie mbuo juangc jienv tov norm ziangh hoc naaiv se longc jienv nyei bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv tengx jienv bun yie mbuo dongh norm hnoi yie mbuo dorh norm se njiec ndau naaiv bun yie mbuo haih duqv njien-youh nyei longc norm hnoi oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yie mbuo jiu-baang maaih ziex dauh nyei maaih zeqc maaih naanc mv deix, Ziouv ganh oc tengx jienv bun ninh mbuo haih tutv njiec ninh mbuo nyei mun nyei, haih bun ninh mbuo haih zorqv dingc norm ziangh hoc daaih njien-youh orn-lorqc nyei maengc daaih lorz Ziouv, daaih zipv Ziouv zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Yaac Ziouv aac, maaih ziangh hoc ninh mbuo mun daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zipv meih zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, mv baac ninh mbuo zungv la'kuqv meih aqv. Mv baac Ziouv ganh guangc ninh mbuo zuiz hnangv. Yaac maaih deix buatc mv daaih ih hnoi nyei, Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv bun dingc norm qangx ninh mbuo haih duqv qangx daaih naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv, zipv Ziouv nyei kuv fienx oc. Norm ziangh hoc yie mbuo juix meih nyei bou bun meih ganh nyei Singx Lingh dorh jienv ninh taan meih kuv fienx daaih njaaux yie mbuo, njaaux taux lungh ndiev mienh, yaac bun Ziouv kuv fienx gormx lungh ndiev. Yie mbuo juix mbuo jiu-baang doic bun Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh gunv jienv mbuo norm coc. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo tov nyei yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc, siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc daaih camv nyei oc, mbuo loc haiz mienh gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh zeiz nyei. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn zeiz nyei. Mv baac hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh oix zuqc nzorng waaic nyei sic, nzorng orqv nyei sic, siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Ih hnoi benx da'hmz ginc. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei se benx zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mv baac mbuo koi Ging-Sou daaih zuov jienv, mv baac yie gorngv deix bun mbuo dongh yiem naaiv nyei mienh oc, dongh mbuo deix mbuo piatv norm baav buoqc zaangc fai gorngv mbuo haiz da'yietv jiex nzunc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei oc. Da'yietv wuov ginc mbuo hoqc taux oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev naaic maaih m'zing jaax hlang. Maaih m'zing jaax hlang fai gorngv m'zing zoux nyei zuiz fai gorngv zoux maux, ceng-hlo, mangc aiv mienh, mangc piex mienh, mangc dorngc ganh nyei jaax-zinh, bouh ganh faaux hlang. Ziouv nzorng maaih m'zing jaax hlang nyei mienh weic zuqc ninh mbuo bouh ninh mbuo ganh gauh hlang Tin-Hungh. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, da'yietv jiex wuov laanh mienh ninh maaih m'zing jaax hlang. Ninh oix bouh ninh ganh gauh hlang Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv tin-dorngh. Liuz mbuo buatc oc, daauv doix mienh oc, ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang, ninh mbuo oix hiuv hnangv Tin-Hungh nor hiuv, zuqc zunc cuotv yiem wuov huingx. Da'nyeic wuov ginc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei naaic, maaih gorngv-baeqc nyei nzuih. Maaih gorngv-baeqc nyei nzuih oc, nzuih zoux nyei zuiz. Mienv nyei hungh, Saadaan, se gorngv-baeqc nyei gorn. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo sienx zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo sienx zien wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc gorngv zien leiz. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, mbuo nyei ziouv se mienv nyei hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Da'faam wuov ginc oc, mbuo hoqc taux dongh Ziouv siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Da'faam wuov ginc gorngv buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh fai gorngv buoz baamz nyei zuiz. Mv gunv daix domh mienh, daix fu'jueiv, daix gu'nguaaz, daix ganh fai oc, mv deix naaiv daix dongh mv dorngc nyei mienh. Mv zeiz daix dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei mienh liuz zuqc daix wuov deix, mv zeiz hnangv nor. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv oc, daix mv zoux dorngc nyei gorn naaic se Saadaan, mienv nyei hungh. Saadaan yiem gorn ninh daaih daix mienh oc. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Yesu naaic bun mbuo maaih ziangh maengc nyei gorn. Hnangv nor oc, Yesu oc gorngv Saadaan naaic zoux janx-zaqc, dongh ninh oix daix mienh, daix zoux dorngc nyei mienh. Naaic hnangv yie gorngv nor, daix zoux mv dorngc nyei mienh aqv, Saadaan, mienv nyei hungh. Hnangv nor Tin-Hungh se daaih nzorng, Tin-Hungh daaih youx, se daaih Tin-Hungh gamh nziev oc. Da'feix wuov ginc oc, mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh nzorng nyei, ninh youx nyei, ninh gamh nziev nyei se hnyouv daav orqv nyei za'eix. Naaiv se hnyouv hnamv nyei zuiz. Mbuo buatc oc, baamh mienh nyei fiem-fingx oc, mbuo buatc taux hnyouv joux waac naaic, hnyouv joux waac naaic mv zeiz gorngv mba'nziu oc. Hnyouv naaic baamh mienh nyei fim, mbu'ndongx fim, fai gorngv hnyouv se gunv maengc nyei gorn oc. Mbuo nyei hnyouv joux waac naaic gunv maengc nyei gorn. Hnyouv se ziangh maengc nyei gorn, hnangv Cong-Mengh Waac Sou 4 zaang 23 yiemc nor, ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv hnyouv se lingh wuonh nyei fim fai gorn, weic zuqc nyungc-nyungc jiez gorn yiem hnamv nyei jauv. Hnangv nor nor, hnyouv nor camv nyei yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv oc. Baamh mienh oix nyei, hnamv taux nyei, ginv nyei, zoux nyei, sienx nyei, mbenc nyei, yietc zungv jiez gorn yiem mbuo m'nqorngv-famv se mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz mbuo maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nyei hnyouv oc. Cuotv liuz mbuo duqv Yesu bun mbuo duqv siang-hnyouv daaih nor, mbuo baamh mienh aqv, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo kungx daav orqv nyei za'eix hnangv. Ninh nor cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih maaih siang-hnyouv nor, mbuo cingx daaih haih hnangv nor. Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan nor, mbuo buatc taux ninh kungx daav orqv nyei za'eix. Jiez gorn mbuo buatc oc, ninh daav orqv nyei za'eix hoic Haawaa. Mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv mv dungx nyanc mv zungh biouv, ninh gorngv nyanc nyei lorqc. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz mv daic aqv, ninh gorngv nyanc liuz mv daic lorqc. Mbuo buatc taux daav orqv nyei za'eix hoic hnangv nor. Ih hnoi oc benx mbuo buatc taux gorngv hnangv naaiv gorngv mbuo hoqc taux, mv daan gorngv zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv benx da'hmz ginc oc, benx mbuo ih hnoi hoqc nyei hoc-dauh, zaux zoux nyei zuiz naaiv hnangv nor. Liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex kungx gorngv-baeqc hnangv. Liuz aengx borqv jienv mbuo hoqc taux mienh yiem ninh mbuo gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc. Mbuo buatc taux mbuo hnangv nor deix siec nyungc Tin-Hungh nzorng oc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc Ging-Sou hnangv gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nzuih, buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex kungx gorngv-baeqc hnangv, gorngv baeqc nyei waac caux mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh oc. Mbuo buatc taux hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh simv jienv oc, dongh Ziouv nzorng nyei. Ziouv aac, meih nzorng, meih youx, meih gamh nziev zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Yie mbuo nyei zaux gengh longx haic nyei yietc nyungc sin zaangc nyei, dongh Ziouv zeix bun yie mbuo nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo mv goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, zaux haih dorh yie mbuo mingh zoux waaic nyei sic. Zaux haih tiux siepv nyei mingh lorz, longc yie mbuo zaux, mv daaih gorngv mingh lorz hnangv, longc yie mbuo zaux mingh zoux waaic nyei sic, weic zuqc yie mbuo mv gunv jienv hnyouv. Lungh ndiev mienh camv gengh huaang-huaang zaang-zaang nyei mingh baamz zuiz. Camv nyei zuiz se mv zeiz ca'bouc daaux nzuonx mienh yiem hnyouv ginv zoux liuz, ninh mbuo nyei zaux tiux mingh lorz orqv nyei sic. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, yie mbuo mv longc Ziouv nyei waac ngaengc jienv ninh, mv dorh Ziouv nyei waac daaih caux ninh doix-dekc, yie mbuo zanc-zanc zuqc seix. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei zaux hungx dingc, yangh zaqc Ziouv nyei jauv, mingh nitv fatv Ziouv, mingh lorz Ziouv, hnangv cong-mengh waac gorngv nor, bun yie mbuo mv duqv mingh zaaix yaac mv duqv mingh mbiaauc, mangc dingc Yesu, hungx dingc Yesu, tiux taux bouc. Zaangc Diex, tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix Ziouv mienh hiuv nyei. Zaangc Diex, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix haiz nyei hnangv, mv baac dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv longc Singx Lingh koi nqoi ninh mbuo heuc gaengh daaih, bun ninh mbuo ih hnoi haiz yiem ninh mbuo m'normh nyei waac. Singx Lingh haih dorh ninh mbuo haiz yiem m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih dorh mingh zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh mingh ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv oc. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv douc waac mienh, ninh gorngv, yangh mbong yangh zorng daaih mbuox kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Ninh gorngv ninh zunh baengh orn nyei jauv gorngv kuv fienx, zunh njoux en nyei fienx gorngv mbuox Si^on, meih nyei Tin-Hungh zoux hungh mi'aqv. I^saa^yaa Sou 52 zaang da'7 yiemc. Yie bun mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv taux gorngv mv deix mienh ninh mbuo zaux nzueic haic, weic zuqc ninh mbuo zaux dorh kuv fienx mingh mbuox mienh. Bun mbuo mangc taux gorngv mbuo nyei zaux naaic Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Mbuo nyei zaux mbuo haih mingh lorz kuv sic, fai mbuo nyei zaux haih dorh mbuo siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Zaux dorh mingh zoux zuiz, zoux hoic mienh. Baamh mienh nyei hnyouv oc, zaangh buangv haaix nyungc, zaux yaac dorh mbuo mingh zoux wuov nyungc. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo nyei hnyouv yiem Ging-Sou baamh mienh gorngv naaic mbuo nyei fim, mbuo mbu'ndongx fim, hnyouv gunv jienv mbuo nyei maengc nyei gorn, hnyouv ziangh haaix nyungc oc, hnyouv ziangh buangv haaix nyungc, mbuo nyei mv daan gorngv nzuih gorngv cuotv, mbuo nyei zaux zoux, mbuo nyei buoz zoux. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic benx gorn bun taux nyungc-nyungc mbuo nyei maengc. Mbuo mienh waac gorngv taux hnyouv naaic hnangv nor, gorn jiex gorn naaic camv nyei yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv. Hnangv nor Ging-Sou se gorngv heuc mbuo zuqc yienc mbuo hnamv nyei jauv. Hnyouv naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, baamh mienh naaic camv nyei oc, hnyouv naaic dongh mbuo oix nyei gorn, hnamv nyei gorn, ginv nyei gorn, zoux nyei gorn, sienx nyei gorn, mingh nyei gorn, mbenc nyei gorn, yietc zungv naaic yiem hnyouv jiez gorn daaih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv naaic mv zeiz gorngv zaux za'bouc buangh zuqc orqv nyei sic, mv baac hnyouv hanc zoux orqv nyei sic. Zaux dorh mienh mingh zoux orqv nyei sic. Buatc mienh camv zoux orqv nyei sic, mbuo yaac maaih hnyouv oix caux jienv mienh zoux. Naaiv hnangv naaic zaux ziouc mv daan yangh mingh zoux, mv baac tiux jienv mingh hoic. Hoic mv daan gorngv hoic ganh, hoic mienh oc. Mv nyungc mienh ninh gorngv, Ging-Sou gorngv ninh Tin-Hungh nzorng nyei mienh aqv, ninh mbuo mv daan gorngv yangh jienv mingh zoux hnangv, ninh mbuo zaux tiux siepv nyei oc. Buatc mienh zoux waaic mbuo a'hneiv gorx liemh zeih huaang za'zaang caux jienv mienh zoux waaic. Buatc mienh zoux hoic mienh mbuo liemh zeih caux jienv mienh zoux hoic mienh. I^saa^yaa ninh gorngv Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo siepv-siepv nyei daix mienh, bun maiv zoux dorngc nyei mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Ninh mbuo hnamv cuotv se benx zuiz. Ninh mbuo nyei jauv kungx maaih baaic waaic, baaic huaang nyei sic hnangv. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'7 yiemc. I^saa^yaa Sou 59 zaang naaic ninh gorngv mbuox, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh mv dau mbuo nyei daux gaux waac. Mv zeiz gorngv weic zuqc Tin-Hungh m'normh ndung muangx mv haiz mbuo, mv maaih m'zing mangc mv buatc mbuo, mv zeiz gorngv ninh mv maaih qaqv mv tengx mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo zoux zuiz. Weic zuqc mbuo zoux zuiz daaih ninh mv mangc mbuo, ninh mv muangx mbuo, ninh mv tengx meih mbuo. Yiem naaiv I^saa^yaa ninh gorngv taux mbuo, ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Mbuo nyei zaux jangx jienv, I^saa^yaa ninh gorngv mbuo nyei zaux naaic haih dorh kuv fienx mingh mbuox mienh, haih mingh zoux longx nyei sic. Haaix nyungc yiem hnyouv orqc, mbuo nyei zaux dorh mbuo mingh zoux wuov nyungc. Tin-Hungh ninh nzorng orqc, maaih m'zing jaax hnangv. Ninh nzorng mienh gorngv-baeqc nyei nzuih. Ninh nzorng buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh. Ninh nzorng hnyouv daav orqv za'eix nyei mienh. Hnyouv daav orqv za'eix nyei mienh benx gorn bun mbuo zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Maaih hnyouv daav orqv za'eix mienh naaic daaih maaih zaux siepv nyei tiux mingh. Jangx jienv orqc, zuiz naaic jiez gorn yiem hnyouv liuz cuotv daaih, mv gunv gorngv yiem buoz, yiem zaux fai yiem m'zing fai yiem nzuih fai orqc, yietc zungv yiem hnyouv jiez gorn daaih. Zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic nyei mienh naaic, da'yietv orqc, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic orqc, ninh mbuo mv ngaengc jienv mienv, Saadaan, mienv nyei hungh nyei mienh. Hnangv Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yaagorpc ninh gorngv, hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Yie gorngv orqc, mbuo buatc taux zaux tiux siepv nyei mingh lorz fai mingh zoux orqv sic nyei mienh naaic, i nyungc mbuo buatc nqaengc nyei. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac mv ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh mienh ei Tin-Hungh nyei lingc zoux. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mienv daaih seix ninh mbuo fai, mienh daaih seix ninh mbuo fai orqc, mienh daaih yuoqc ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo zaux mingh zoux waaic nyei sic fai orqc, nor ninh mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mienv longc mienh daaih yuoqc ninh mbuo orqc, ninh mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, bun ninh mbuo mv mingh zoux waaic nyei sic. Zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, mv ngaengc jienv zuiz. Ninh mbuo ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Se gorngv mbuo mangc Lomaa Sou da'6 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc, E^fe^so Sou da'5 zaang da'5 yiemc taux 11 yiemc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc mengh nyei orqc, yie bun mbuo mangc taux mienh mv ngaengc jienv mienv nyei hungh, mv ngaengc jienv zuiz. Mbuo buatc taux mv ngaengc jienv zuqc seix nyei jauv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc Haawaa orqc, yiem I^nden Huingx, mbuo buatc zuqc mienv seix ninh. Ninh nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic benx mbuo buatc fangx orqc. Ninh buatc ninh zorqv nyanc aqv. Hnangv nor Ging-Sou hnangv gorngv, ninh ei jienv mienv nyei hungh nduov ninh zoux. Maiv maaih orqc, ninh mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mv mbuoqc. Ninh mv heuc orqc, ninh mv heuc Tin-Hungh tengx ninh. Mbuo buatc taux, mbuo buatc Tin-Hungh heuc ninh mv dungx nyanc. Ninh mv ngaengc jienv mienv. Mienv gorngv, meih nyanc mv zungh biouv nor, meih hnangv nor. Mbuo buatc taux ninh mv ngaengc jienv mienv, mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh mv mingh fatv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ninh caux mienv gorngv waac. Yietv zuqc seix hnangv orqc, ninh ziouc hnyouv hanc. Ging-Sou ninh gorngv hnyouv hanc, m'zing buatc laaic duqv nyanc liuz nor haih bun ninh hnangv Tin-Hungh nor. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'6 yiemc orqc, mbuo buatc nyei orqc, mbuo buatc nqaengc gorngv fai ninh nyei hnyouv naaic ninh mv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo buatc ninh nyei zaux naaic siepv gorx tiux mingh. Mienv gorngv liuz hnangv, ninh ziouc zorqv nyanc liuz, aengx zorqv bun ninh nqox nyanc aqv. Mbuo buatc taux mv hnamv taux haaix nyungc, mv zaah taux haaix nyungc. Mv baac mbuo buatc taux maaih yietc laanh zoux kuv nyungc zeiv se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc orqc, mbuo buatc taux ninh zoux nyungc zeiv, gorngv ninh mbuoqc Zaangc Diex nyei za'eix, ninh ngaengc jienv mienv nyei hungh. Yesu ninh kouv gormx fungc aqv orqc. Ninh kouv, ninh hnyouv sie. Mbuo jangx jienv orqc, ninh ziemx liuz wuom nyei leiz, ninh bieqc wuov deic-bung-huaang mingh 40 hnoi 40 muonz, ninh zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Ninh hnyouv sie orqc. Liuz mienv orqc, mbuo buatc taux mienv dorh qangx daaih seix ninh. Mienv longc norm ziangh hoc daaih seix ninh, seix Tin-Hungh, seix Yesu Giduc. Mv baac mbuo buatc hnangv nor, mienv nyei hungh, Saadaan, daaih seix mienv gorngv, se gorngv meih, mienv hiuv duqv ninh se Tin-Hungh nyei orqc, Tin-Hungh singx Dorn. Mv baac mienv nyei hungh gorngv, se gorngv meih se Tin-Hungh nyei Dorn, se gorngv meih se Tin-Hungh nyei Dorn. Seix ninh hnangv nor gorngv orqc, hnyouv sie orqc, zorqv la'bieiv tiuv benx njuov maah! Longc mengh dauh faaux gu'nguaaic hlang nyei biu njiec bun mienh buatc maah! Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc ninh seix nyei, mv baac Yesu hnangv nor gorngv orqc. Yesu gorngv mbuox ninh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ninh dorh Ging-Sou daaih caux mienv doix-dekc liuz orqc, ninh mv zeiz gorngv, Yie, Yesu, Singx Dorn, meih mv haih seix duqv yie. Ninh mv zeiz nor, ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, bun cing gorngv mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux hatc maaz doix-dekc mienv. Mv zeiz gorngv, Yie dengv Yesu mbuox hnangv. Hnangv maaih deix mienh hnangv nor, mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh hnangv nor gorngv orqc, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv liuz, Yesu ninh hnangv nor gorngv, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv. Liuz wuov zanc hnangv nor, mienv nyei hungh, Saadaan, ziouc leih nqoi Yesu mi'aqv. Corc mbuo doqc orqc, Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc, yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv. Mbuo buatc taux Haawaa zuqc seix, Haawaa zuqc seix nyei orqc. Ninh hnangv nor, ninh hungx orqc. Mbuo hnangv nor zoux, ninh zuqc seix naaic, ninh muangx Saadaan. Ninh mv ngaengc orqc. Ninh hungx jienv mingh aqv. Ninh zaux dorh ninh siepv-siepv nyei zoux. Ninh mingh cutv daaih orqc, fai mingh gaeqv daaih, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor lorqc, mv baac maaih deix gorngv ninh zorqv daaih nyanc. Ninh yaac bun ninh nqox nyanc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Mbuo buatc taux Haawaa zuqc seix, ninh muangx Saadaan nyei waac. Yesu ninh zuqc seix, ninh longc Ging-Sou doix-dekc Saadaan, mienv nyei hungh. Mbuo buatc ganh nyungc nyei saah? Naaiv ganh nyungc gorqv, se gorngv yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv naaic ninh nzorng, ninh youx, ninh gamh nziev, zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic. Mienv longc mienh daaih yuoqc meih nyei zaux mingh zoux orqv nyei sic. Meih mv dungx siepv-siepv nyei hungx jienv mingh zoux. Meih zuqc zuotc Yesu Giduc nyei nyungc, longc Ging-Sou doix-dekc taux yuoqc nyei. Se gorngv mienh yuoqc haaix nyungc orqc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Sortv mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv taux dongh mbuo zuqc yuoqc nyei. Nyungc-nyungc mbuo buangh nyei sic naaic, Ging-Sou nyei waac maaih gorngv taux, maaih eix leiz gorngv taux nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev, zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic, weic zaux dorh ziangh laanh nyei mienh mingh zoux dongh hnyouv hnamv waaic nyei. Mbuo nyei zaux naaic, ninh mbuo dorh mbuo mingh zoux dongh mbuo nyei hnyouv zungv hnamv taux waaic nyei sic. Hnangv nor nyei, mienh nyei zaux mingh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo zaux mingh hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnamv taux liuz, ninh mbuo se daaih zaux mingh zoux naaic. Mienh zaux dorh ninh mbuo mingh zoux liuz, ninh mbuo buoz zoux faaux biux mengh taux ninh mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor. Naaiv orqc, mv nyungc mienh naaiv mbuo buatc taux zaux naaic mv zeiz yangh, mv baac ninh mbuo tiux jienv. Mengh nyei gorngv taux gorngv zoux orqv nyei sic nyei mienh naaic mv zeiz ca'bouc, mv zeiz la'guaih buangh zuqc, mv baac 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 nyei mbenc jienv, ginv jienv hanc zoux waaic nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei mienh, a'hneiv orqv nyei mienh, a'hneiv zoux orqv nyei sic, a'hneiv zoux Tin-Hungh, Tin-Hungh mv a'hneiv nyei sic. Ninh mbuo a'hneiv zoux Tin-Hungh mv a'hneiv nyei sic orqc. Naaiv hnangv nor nyei, ninh mbuo mv zeiz zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei sic, mv baac ninh mbuo zoux dongh Tin-Hungh mv a'hneiv nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zien nor orqc, zien nor maaih deix mienh ninh mbuo mv tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic yaac maaih nyei. Ninh mbuo yaac mv tiux biaux orqv nyei sic yaac maaih nyei. Maaih deix mienh naaic, ninh mbuo taux wuov daaih buatc mienh zoux orqv nyei sic, ninh mbuo zaux mv dorh ninh mbuo mingh siepv taux wuov lorqc, mv baac ninh mbuo mv siepv nyei biaux mingh simv nqoi orqv nyei sic. Naaic yaac benx zuiz fih hnangv nyei. Mv daaih gorngv zaux dorh mbuo mingh zoux orqv nyei sic hnangv. Zien sic nor, maaih mienh naaic, ninh mbuo mv tiux biaux orqv nyei sic hnangv Yosepv nor. Mbuo doqc taux Yosepv nyei maengc, corc mbuo doqc taux Tin Deic Douh Sou 39 zaang, yie nzutv zunv gorngv mbuox mbuo orqc. Yosepv naaic ninh ngaengc jienv seix hnyouv nyei. Ninh zaux mv zeiz dorh ninh mingh siepv nyei zoux orqv nyei sic. Mbuo jangx duqv Yosepv nyei maengc, Yosepv ninh ngaengc jienv Mbo^n^ti^faa nyei auv orqc. Yiem Tin Deic Douh Sou 39 zaang, Yosepv zoux Mbo^n^ti^faa nyei nouh, mv baac ninh ziangh duqv nzueic nyei mienh. Liuz ninh nyei bieiv orqc, ninh nyei bieiv fai gorngv ninh zoux nouh nyei bieiv orqc, ninh nyei auv naaic oix haic ninh. Mbuo buatc taux Mbo^n^ti^faa nyei auv naaic buatc ninh ziangh duqv nzueic yuoqc ninh. Hnoi-hnoi gorngv mbuox ninh, Daaih caux yie bueix, daaih caux yie bueix, weic zuqc ninh nqox mingh go nyei zoux gong. Ninh mv daan orqc ngaengc hnangv. Hnoi-hnoi hnangv nor gorngv, Yosepv mv muangx taux ninh. Yie gorngv, Yie taaih Tin-Hungh, yie gamh nziex Tin-Hungh, yie fu hnangv nor zoux. Mv baac maaih hnoi nor ninh fioux dorngx. Liuz hnangv nor zoux yiem wuov coux fioux dorngx. M'dauh sieqv dorn mingh nyau jienv ninh, ninh tutv guangc ninh lui zungv siangx tiux, lui-ndaauv zungv siangx tiux cuotv. Ninh daaih gorngv ngaengc orqc, ninh biaux. Ninh biaux m'dauh auv orqc, zoux bun Mbo^n^ti^faa nyei auv mv daan gorngv nyaiv, mv baac qiex jiez ninh, gorngv-baeqc nduov ninh nqox gorngv, M'dauh bou oix caa ninh. Mv baac mbuo gorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo fingx nor, ninh nyei nqox mv sienx ninh auv. M'fingx mienh aah, zorqv meih bou caa meih auv daix m'dauh bou duqv mi'aqv. Mv baac m'dauh bieiv oc, m'dauh baeng-bieiv zorqv ninh mingh wuonx mingh hnangv, bun cing gorngv ninh mv sienx ninh auv. Mv baac mbuo buatc oc, ninh mv daan gorngv ngaengc ninh biaux, zoux bun dauh auv qiex jiez ninh. Mv gorngv dauh auv oix hoic ninh, gorngv hoic ninh hnangv. Ninh zuqc mingh wuonx loh, mv baac yiem loh Tin-Hungh caux ninh yiem. Hnangv Yosepv nor, mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc naaic, mv dungx gorngv manc-manc yangh jienv jauv biaux. Mbuo zuqc tiux biaux oc. Mv dungx bun mbuo zaux dorh mbuo tiux mingh zoux orqv nyei sic, mv baac mbuo zuqc tiux biaux orqv nyei sic. Oix zuqc tiux siepv nyei biaux orqv nyei sic. Corc mbuo buangh zuqc haaix nyungc buatc mienh seix gorngv, O, yie mv haih yiem naaiv oc. Mv zeiz gorngv mbuo corc zueiz jienv mangc, souv jienv mbuo mangc, zueiz jienv caux ninh mbuo gorngv. Mv zeiz oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc hnangv nor. Ging-Sou donv taux gorngv heuc mbuo mv dungx zoux zaux tiux siepv nyei mingh lorz zoux orqv nyei sic. Camv gorngv Ging-Sou donv taux mbuo mv duqv zoux nyungc mienh. Maaih cong-mengh jiex wuov dauh mienh, ninh mbuo heuc Solomon. Solomon yiem Cong-Mengh Waac da'1 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, se gorngv zuiz-mienh yuoqc meih, maiv dungx gan ninh mbuo. Ninh gorngv oc, Yie nyei dorn aac, maiv dungx gan ninh mbuo mingh. Maiv dungx bun meih nyei zaux caaiv ninh mbuo yangh nyei jauv, yaac nor weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv. Ninh mbuo beqv jienv oix daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv. Cong-Mengh Waac da'1 zaang da'10 yiemc, Cong-Mengh Waac da'1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Ninh gorngv jienv mengh gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv mbuox ninh ganh nyei dorn-hnamv nor, ninh gorngv, heuc mbuo mv dungx bun zuiz-mienh yuoqc mbuo, mv dungx gan ninh mbuo. Mv daan hnangv oc, heuc mbuo mv dungx yangh dongh ninh mbuo yangh nyei dorngx, mv dungx caaiv dongh ninh mbuo caaiv nyei, mv dungx juangc jauv yangh. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac kuv mienh caux orqv mienh oc, zoux douc nor kuv mienh waaic nzengc aqv, mv dungx nduov ganh. Weic naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo nyei zaux naaic tiux mingh zoux orqv nyei sic. Maaih camv nyei oc, mbuo buatc mienh nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic, mv baac mbuo corc caux ninh mbuo zoux doic. M'deix naaic mv haih zoux doic bun mbuo longx nyei doic, se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei zaux haih tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic fai zoux zuiz, fai mbuo nyei zaux haih siepv nyei mingh lorz Yesu. Mbuo oix zuqc ginv oc, oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc bun mbuo nyei zaux haih yangh duqv horpc. Singx Nzung Sou 119 zaang 101, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac. Naaiv benx gorqv-zeic maengc, benx ganh nyei liepc ngaengc waac bun taux ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux, yie gunv jienv mv bun nyei zaux, yie liepc ngaengc waac caux nyei zaux, mv bun yie nyei zaux haih yangh orqv nyei jauv. Yangh yietc zungv orqv nyei jauv, waaic nyei jauv naaic, yie mv dungx mingh. Mienh zoux waaic sic yie mv dungx mingh. Ninh gorngv, weic bun yie haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic zuqc yie hnamv Ziouv gauh camv yie hnamv waaic sic. Yie oix zoux horpc Ziouv gauh camv zuqc yie oix zoux horpc nyei doic. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc goux jienv ganh nyei hnyouv, goux jienv ganh nyei zaux yangh nyei jauv, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux mbuo nyei jauv. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 105 ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Mbuo sienx Yesu mienh oc, zanc-zanc oix zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zoux mbuo nyei dang. Dorh Tin-Hungh waac daaih, mbuo buangh zuqc sic, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mv gunv haaix nyungc baac Ging-Sou waac hnangv nor gorngv. Ging-Sou nyei waac zuqc zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Ging-Sou nyei waac zuqc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv oc, Ziouv nyei waac naaic hnangv dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec. Mbuo mingh haaix ndau mbuo zoux haaix nyungc naaic, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo zoux. Yie zoux weic zuqc Ging-Sou gorngv zoux. Yie mv zoux weic zuqc Ging-Sou heuc mv duqv zoux. Gorngv taux naaiv oc, mbuo, yie gorngv mbuox yie kuinx mbuo heuc doqc Ging-Sou nor oc. Yietc hnoi doqc i ziex zaang, doqc i ziex zaang, yietc hnyangx doqc yietc buonv Ging-Sou nor oc. Liuz nyei Ging-Sou yie benx nyei app oc, liuz doqc taux jiex ndaangc Singx Nzung Sou mi'aqv, ih hnyangx aac. Liuz za'naaic nyei app caux yie gorngv fai goiv waaic mi'aqv oc. Naaic mv zoux gong naaic yie zuqc aengx download nzunc nyei app daaih. Mv zuqc naaic yie gorngv hnangv nor yie jiez gorn Siang-Ngaengc Waac. Yiem Singx Nzung Sou dingh jienv liuz mv doqc wuov douc aqv, yiem Siang-Ngaengc Waac mingh. Yie gorngv i norm hlaax nyieqc oc. Mv gunv gorngv meih doqc fai meih muangx, ih zanc jaa-sic naaiv yaauc gorqv meih bungx mienh doqc meih mangc jienv nzaangc. Mienh doqc taux meih mangc jienv nzaangc taux haaix dauh oix hoqc Ging-Sou nyei waac meih haih zoux nzengc. Yie nor yie daaih nongc Janx nyei nzaangc, Janx doqc deix baav yie muangx jienv oc, yie mangc jienv nzaangc, ninh njapc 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 jienv mingh, mingh taux ndau ninh gorngv jienv mbuox mbuo ninh doqc taux ndau. Mbuo gengh haih tengx duqv mbuo oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux mbuo nyei dang, zoux mbuo nyei jauv, mbuo ndongc haaix baac, mbuo ndongc haaix baac mbuo nyei zaux naaic haih tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. nduqc dangh hnangv. Mbuo nyei zaux oc, haih tiux siepv mingh lorz orqv sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc orqv nyei sic gorn aqv, mv taaih Tin-Hungh oc. Taaih joux waac naaic gamh nziex Tin-Hungh nyei aqv. Mienh naaic ninh mbuo zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic naaic, weic zuqc ninh mbuo mv gamh nziex orqv, gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv taaih naaic, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mv taaih Tin-Hungh nyei mienh. Cong-Mengh Waac 28 zaang 14 yiemc naaiv gorngv, mienh zanc-zanc taaih Ziouv ziouc duqv orn-lorqc, mv baac zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc zeqc naanc hoic. Ninh hnangv nor gorngv oc, taaih Tin-Hungh nyei mienh duqv orn-lorqc. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nor mbuo mv buangh zuqc sic, mv zeiz lorqc. Buangh sic mv baac maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Yiem sic mbu'ndongx mv baac maaih Yesu goux jienv mbuo nyei. Mv baac se gorngv oc, mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc sic, mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc, mbuo nyei zaux siepv nyei mingh zoux orqv nyei sic, buangh zuqc kouv naanc oc, maaih haaix dauh tengx mbuo? Oc, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv muangx taux mbuo oc. Mv zeiz gorngv ninh mv haih tengx mbuo, ninh mv mangc, ninh mv muangx taux mbuo hnangv I^saa^yaa gorngv nor. Weic naaiv ninh gorngv zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nyei jauv oc, bun mbuo hoic taux mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc zeqc naanc. Taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh aqv, gunv jienv ganh nyei zaux, mv bun tiux mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv hnangv nor, weic zuqc taaih Ziouv nyei, taaih Ziouv mienh naaic ninh mbuo nzorng orqv nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, taaih Ziouv nyei mienh, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Cong-Mengh Sou 8 zaang 13 yiemc. Mv taaih Ziouv, mv gamh nziex Ziouv nyei mienh oc, ninh mv haih oc, ninh mv haih nzorng orqv nyei sic. Daaux nzuonx ninh mbuo zanc-zanc lorz qangx zoux orqv nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Naaiv gengh jienv gorngv Singx Nzung Sou 36 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc gorngv, zuiz yiem orqv mienh nyei hnyouv ndo nyei dorngx caux orqv nyei mienh gorngv, ziux ninh nyei m'zing mangc, ninh maiv zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo muangx longx ninh gorngv, ninh ceng ninh ganh nyei haaix baac buang, laaix maiv maaih haaix dauh, laaix maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv fai nzorng ninh nyei zuiz. Ninh nyei nzuih gorngv orqv nyei waac, gorngv-baeqc nduov mienh, cong-mengh nyei jauv caux kuv nyei sic dingh maiv zoux aqv. Ninh bueix jienv coux hnamv cuotv zoux waaic nyei sic. Ninh dingc hnyouv zoux maiv benx nyei jauv. Ninh yaac maiv nqemh zoux orqv nyei sic. Singx Nzung Sou 36 zaang 1 mingh taux 4 hnangv nor. Zuiz naaic yiem orqv mienh nyei hnyouv ndo nyei dorngx. Orqv nyei mienh gorngv oc, zuiz naaic yiem hnyouv jiez gorn daaih. Weic naaiv mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv oc. Ziux ninh m'zing mangc, ninh mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh aqv. Ninh gorngv oc, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic nyei mienh naaic, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mv gamh nziex taux Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih muangx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh dongh ninh mbuo buangh Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo mbaapv njiec ndau hnangv ninh mbuo daic nor, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex gorngv Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, zuiz-mienh yiem nza'hmien naaic, gengh gamh nziex gorngv fungc aqv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo haih bungx laangc nyei mingh Zaangc Diex nza'hmien. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo naaic gaax, mbuo hnangv haaix nor haih simv jienv bun mbuo nyei zaux mv tiux siepv-siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic? Mbuo hnangv naaiv simv jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih biei nyungc mbuo haih simv jienv. Da'yietv jiex nyungc mbuo haih zoux oc, se gorngv mbuo oix simv jienv mv tiux mingh lorz orqv nyei sic naaic, da'yietv jiex nyungc oc, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh jiez gorn, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux, zoux orqv nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv, waaic nyei sic, nyungc-nyungc. Cong-Mengh Waac 8 zaang 13 yiemc. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc naaic, taaih njang naaic gamh nziex nyei. Mbuo mingh haaix ndau baac hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mingh haaix ndau baac buatc wuov Janx haih zorqv mbuo nyei mienh nor, buatc dang njiepc njaapc mbuo za'gengh gamh nziex deix aqv. Ih zanc maaih mienh waaic gorn nyungc ga'naaiv ninh mv gamh nziex mi'aqv. Hungh jaa jienv-fouv ninh mv gamh nziex mi'aqv, weic zuqc ninh hnyouv ngaengc gorx. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv maaih norm ziangh hoc taux mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih sienx Tin-Hungh dongh cing-nzengc Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv ninh, mbuo mv gamh nziex ninh oc. Se gorngv mbuo nyei zaux tiux siepv-siepv nyei mingh lorz orqv sic, mbuo ndongc haaix yaac maaih mv taaih Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv nor nor, se gorngv mbuo oix simv jienv, oix simv jienv bun mbuo nyei zaux mv tiux mingh zoux orqv nyei sic, mbuo zuqc hoqc taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh oc nyei mienh naaic, ninh mbuo nzorng orqv sic, simv orqv sic, ninh mbuo zaux yaac mv tiux mingh lorz orqv sic. Yie zoux naaiv nzauh jienv Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Yie mv oix bun nyei Tin-Hungh oc, dongh njoux yie daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie, njoux yie, zuqc diev mun, diev kouv, diev nyaiv weic yie. Yie zieqv duqv ninh nyei en-zingh, ninh hnangv nor njoux yie, daic yie, Zaangc Diex bun jaaix jiex nyei zingh nyeic yie. Yie duqv zipv daaih, yie mv oix gorngv zoux sic gorngv yie mv zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Hnangv nor nyei, mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo yungz dangh gu'nguaaz. Naaiv yie gorngv mbuox, yie mv zeiz gorngv mbuo yungz gu'nguaaz mv kouv, maaih deix yungz kouv gorx, dorh kouv gorx, maaih deix zuqc paaix zorqv cuotv daaih. Mbuo yungz daaih oc, mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo yungz daaih fai mbuo dorh kouv gorx, mbuo fu'jueiv mv zieqv en-zingh naaic, mbuo haiz haaix nor? Gengh aqc yie bun mbuo zoux maa nyei mienh oc. Zoux die mienh gorngv, mbuo mv hiuv duqv en-zingh, mv baac mbuo mv zuqc yungz nor, mv ziangh mbuo nyei sin nor haiz ganh nyungc deix nyei. Mv baac zoux maa mienh ganh nyungc nyei. Mbuo hnamv gaax Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih zuqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo tauv diemv diemv qiex nyei oc. Mv baac mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Mbuo mv gamh nziex ninh, mbuo mv taaih ninh. Mv baac liuz daaux nzuonx mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mv baac mbuo mv gamh nziex ninh. Mbuo hnamv gaax hnangv nor naaic. Da'nyeic nyungc oc, oix simv jienv mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, oix zuqc siepv-siepv nyei dingc zuiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Gorngv Seix Zaangc Sou da'8 zaang 11 yiemc gorngv, dingc liuz zuiz mv baac maiv siepv-siepv nyei ei jienv dingc daic nyei, dingc daaih nyei zoux nyei zuiz oc, zuangx mienh ziouc maaih hnyouv zoux orqv nyei sic. Mv yiemc Ging-Sou naaiv porv mengh mbuo Meiv Guoqv deic-bung mi'aqv, mengh jiex oc. Dingc liuz zuiz mv baac mv siepv-siepv nyei ei jienv dingc zoux. Mv dauh mienh daix liuz mienh, Ging-Sou gorngv daix liuz mienh zuqc daic. Mbuo buatc taux Tin Deic Douh Sou da'9 zaang, haaix dauh mienh bun ganh dauh mienh nziaamv liouc cuotv, dauh mienh nziaamv zuqc liouc cuotv oc. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Mv baac daix mienh nyei mienh ninh mbuo zuqc daic. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung oc, daix ziex ziepc dauh mienh mv baac oc, zorqv mingh wuonx jienv wuov loh faah feix ziepc hnyangx uix ninh mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi bun mienh mv gamh nziex waaic nyei sic. Mbuo buatc taux naaiv naaic mv daan gorngv daix mienh hnangv, haaix nyungc zuiz yaac baac. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, hungh jaa jien fouv bouc zuiz daaih, mienh mv gamh nziex taux zuiz. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei, se gorngv oc, se gorngv mbuo oix taaih Tin-Hungh, mbuo oix simv nqoi bun mbuo nyei zaux mv siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, oix zuqc maaih deic-bung, oix zuqc maaih siepv-siepv nyei dingc zuiz. Mbuo buatc oc, ganh norm deic-bung dongh mbuo nyei deic-bung funx gorngv benx waaic deic-bung oc, mv baac ninh mbuo mv maaih zuiz ndongc mbuo nyei deic-bung waaic. Weic zuqc hnyouv oc, ninh mbuo dingc siepv-siepv nyei. Ninh mv zeiz hnangv mbuo naaiv nor, mv maaih norm deic-bung gorngv daix 20 dauh mienh. Ninh mbuo zorqv duqv daix 20 dauh mienh mv baac wuonx jienv 40, 50 hnyangx. Mv baac corc mv zoux haaix nyungc, uix ninh mbuo, bun ndie-sai ninh mbuo, bun ninh mbuo nyanc hnaangx. Hnangv nor zoux oc. Weic naaic oc, mbuo buatc taux orqv oix simv nqoi oc, mv bun zaux tiux siepv-siepv nyei mingh lorz orqv sic, oix zuqc siepv-siepv nyei dingc zuiz. M'daaih hnangv jiu-baang nor, jiu-baang se gorngv mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang mv guanh mienh naaic, mbuo nyei lingc mbuo nyei leiz hnangv nor, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo mv ei jienv naaic zoux nor oc, jiu-baang mienh duqv daamv, mbuo buatc mv daaih gorngv duqv daamv hov. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, ov, naaic ninh mbuo zoux mv baac daaih mv buatc mienh gorngv haaix nyungc. Hnangv nor ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo jiu-baang oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc baamh mienh naaic ninh mbuo oix longc mienh camv, mienh laanh camv, mv zeiz oix longc cing-nzengc nyei jauv. Ninh gorngv, ov, yie mbuo jiu-baang maaih mbu'ziex ziex buonc mienh, mbu'ziex ziex laanh mienh. Yie naaic gaax mbuo, mbuo jiu-baang zoux cing-nzengc nyei fai? Gan Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo jiu-baang zaux siepv nyei mingh tiux zoux zuiz nyei fai? Fai mbuo jiu-baang naaic mbuo oix zoux cing-nzengc nyei, goux jienv cing-nzengc? Yesu mbuo buatc ninh maaih 12 dauh sai-gorx, maaih dauh maaic ninh. Ninh mv zeiz gorngv maaih mienh camv gorx gan jienv ninh mingh. Maaih camv gorx gan jienv ninh mingh oc. Yesu gorngv, mbuo gan jienv yie mingh, mbuo oix zuqc nyanc nyei orv, hopv nyei nziaamv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc sienx yie, mbuo zuqc siev mbuo maengc weic yie, mienh camv gorx biaux nzengc. Mbuo doqc Yo^han Sou da'6 zaang mbuo buatc nyei. Mv baac dongh zien sienx ninh wuov deix, mbuo sienx Yesu mienh aah, gengh jienv nyei mbuo buatc, se gorngv zoux zuiz nyei mienh mv zuqc siepv-siepv nyei dingc zuiz, zoux bun zoux zuiz nyei mienh ninh mbuo duqv daamv, zoux bun hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei mienh ninh mbuo tiux mingh siepv nyei zoux zuiz. Se gorngv zoux zuiz nyei mienh mv gunv oc, ninh mv gamh nziex, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo ziouc jaa zoux jienv mingh. M'daaih hnangv jiu-baang nor, jiu-baang se gorngv yie mbuo baamz zuiz ndongc haaix baac jiu-baang mienh daaih mv zorqv yie mbuo cuotv oc, nor ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh. Da'hnangv nor nyei, weic naaiv jiu-baang daaih benx orqv nyei sic, waaic nyei sic, bun zuiz morh linc, jiu-baang mv maaih qaqv mv henv. Mv haih gorngv mbuox mienh zoux cing-nzengc weic zuqc jiu-baang ganh baamz zuiz. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oix simv jienv mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic da'faam nyungc. Oix zuqc simv jienv maaih hnyouv zoux orqv sic nyei doic. Mbuo zuqc simv jienv doic oc. Solomon ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac da'1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx gan ninh mbuo mingh. Maiv dungx bun ninh mbuo nyei zaux caaiv ninh mbuo yangh nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo beqv jienv oix daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv. Saa^lo^morn ninh kuinx ninh nyei dorn simv jienv zaux tiux siepv nyei mienh, mingh lorz orqv nyei sic mienh, hnangv waac-fangx oc, gorngv taux gorngv norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv oc. Oix simv jienv mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic, oix zuqc simv jienv naaic nyungc mienh, mv duqv caux dongh zoux mingh wuov zaux siepv tiux zoux orqv nyei sic. Mbuo mangc doic mbuo hiuv duqv dauh mienh oc. M'setv mienh naaic daaih caux nyungc doic. Hnangv nor meih mv maaih doic gauh yaauc deix meih maaih doic. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo doic naaic ceix mbuo fai caeqv mbuo yiem sienx Yesu nyei jauv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih doic waaic nyei doic nor, ninh mbuo mangc mv duqv mbuo leih go Tin-Hungh, mangc mv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mangc mv duqv mbuo zuqc dingc zuiz, mangc mv duqv mbuo buangh kouv naanc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo maaih longx nyei doic nor, baan duqv mbuo duqv longx, baan duqv mbuo gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mv buatc mbuo daaih buoqc zaangc nor, gorngv zoux hnyouv mv daaih, meih mv longx fai cau fiem taux meih. Mv zeiz gorngv oc, meih mv daaih nzunc hnangv nor naaic meih mv zeiz, mv baac ninh mbuo cau fiem taux meih naaic longx nyei doic bun meih. Ninh mv bouc taux meih mv daaih buoqc zaangc, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo buatc taux hnangv longx nyei doic naaic, simv jienv oc, bun mbuo, mbuo oix simv jienv dongh wuov nyungc doic, dongh ninh mbuo maaih hnyouv zoux orqv nyei mienh. Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, mbuo mv haih gorngv caux orqv nyei doic liuz mbuo haih zoux longx nyei sic. Mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo oix zoux longx nyei sic, Baulo ninh gorngv oix zuqc zuotc dongh ninh mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh. Hnangv nor mbuo zuqc lorz dongh mienh dongh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh. Mbuo zuqc caux, mv gunv mbuo haih gox baac mbuo zuqc caux doic oc. Corc mbuo caux dongh wuov sienx fim hei nyei mienh, mbuo daaih gauh hei jiex. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, hnangv nzuqc nzioux nzuqc, hnangv hieqv nzioux hieqv. Daav hieqv mienh naaic, yie mv daav jiex hieqv, mv baac yie hiuv duqv oc. Mborqv hieqv mv norm hieqv naaiv oc, hieqv dongh mborqv ga'ndiev nzuqc naaic, hieqv naaic zuqc gauh ngaengc ga'ndiev. Ga'ndiev naaic maaih zuqc buov liuz oc, mv baac naaiv hieqv naaic zuqc gauh mau dongh mborqv norm. Meih caux nyei mienh zuqc hnangv nor oc. Se gorngv mienh sienx gauh hei meih nor, ninh mv haih ceix meih nyei sienx fim, mv bun meih haih gauh sienx longx Tin-Hungh. Ninh mv maaih haaix nyungc daaih mbuox meih daaih bun meih sienx gauh wuonv. Mv baac meih sienx wuonv, meih sienx mv wuonv nyei mienh, meih lorz sienx wuonv nyei mienh daaih nor, zoux douc nor meih buatc ninh mbuo nor, nyungc baav meih zoux meih hiuv duqv dorngc nyei, meih buatc ninh mbuo zoux, meih zoux dorngc, ninh mv gorngv meih, mv baac meih nyaiv caux ninh mbuo daaih meih yienc mi'aqv. Haih hiuv duqv nyaiv nyei mienh hnangv nor. Mv hiuv duqv nyaiv mienh nor, caux doic mienh zoux zuqc mv baac mbuo daaih zoux waaic maaih nyei. Mv baac hiuv duqv nyaiv mienh nor, ninh mangc gorngv, O, yie sienx Yesu, ninh sienx Yesu nyei. Buatc ninh hnangv nor zoux sic bun ninh auv, yie yaac zuqc hnangv nor zoux sic bun nyei auv. Buatc ninh hnangv nor caux ninh auv gorngv waac, yie yaac zuqc hnangv nor caux ninh auv gorngv, nyei auv gorngv waac. Nor wuov nzunc nzuonx daaih ninh manc-manc yienc jienv mingh. Naaiv hieqv nzioux hieqv. Oix simv jienv oc, mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv sic da'feix nyungc. Oix zuqc gan longx Tin-Hungh, gan zaqc Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh naaic, bun mbuo nyei zaux mv mingh dorngc jauv. Cong-Mengh Waac 4 zaang 26 mingh taux 27 gorngv, Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh. Meih mingh nyei diuv diuc jauv ziouc wuonv. Yangh yuonh nyei jauv meih ziouc wuonv. Maiv dungx pien mingh zaaix, maiv dungx pien mingh mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Naaiv da'feix nyungc aqv. Oix zuqc, naaiv mbuo buatc taux, oix simv jienv bun mbuo nyei zaux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Bun mbuo nyei zaux mv duqv mingh zaaix, mv duqv mingh mbiaauc, bun mbuo nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Mbuo buatc taux mbuo zuqc yangh zaqc nyei jauv, yangh yuonh nyei jauv, yangh wuonv nyei jauv. Haaix nyungc yuonh, haaix nyungc wuonv oc? Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac oc, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv. Sorng mbuo haiz Yesu gorngv, mbuo haiz liuz Yesu nyei waac, mbuo ei jienv Yesu nyei waac zoux, se hnangv dauh mienh maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh fai la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic fai la'bieiv-baengh nyei gu'nguaaic, maaih wuom-laangc mbiungc nziaaux buonc daaih, maaih sic yiem maengc cuotv daaih naaic, maaih loc guaatv daaih naaic, mbuo nyei biauv mv mbaang aqv, mbuo nyei maengc mv mbaang oc, weic zuqc mbuo ceix mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Yesu Giduc. Oix zuqc hnamv longx ndaangc zaux yangh nyei jauv. Oix zuqc simv jienv mv bun zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 100 yienc nor gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh orqv nyei jauv. Naaiv benx gorqv-zeic mienh nyei ginv oc. Mbuo gorqv-zeic mienh mv gunv jiu-baang njaaux mbuo hnangv nor mv baac, mv gunv mbuo auv mbuo nqox fai mbuo die mbuo maa mbuox mbuo oc, mouz laanh gorqv-zeic mienh yiem ninh ganh nyei buonv gorqv-zeic maengc, yiem ninh nyei maengc ninh mbuo zuqc hatc jienv mv bun ninh mbuo zaux yangh orqv nyei jauv. Mv zeiz yie hatc meih, mv zeiz meih nqox hatc meih, mv zeiz meih auv hatc meih, mv zeiz meih die meih maa hatc meih. Meih ganh oc, yie hatc jienv maiv bun yie oc. Mv zeiz gorngv yie hatc jienv mv bun meih. Maaih deix mienh gorngv, O, mv duqv zoux naaic. Sorng mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv gorngv Ging-Sou gorngv, mbuo gorngv yie haiz yie mbuo jiu-baang mienh gorngv. Mbuo sienx jiu-baang mienh fai mbuo sienx Ging-Sou? Mbuo zuqc gorngv Ging-Sou gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux. Mbuo gengh zuqc goux jienv mbuo zaux gorqv-mienh ganh nyei gorqv-zeic maengc. Oix zuqc goux jienv ganh nyei zaux, mv bun mbuo yangh mingh orqv nyei jauv, mv dungx mingh siepv. Mv daaih gorngv mingh siepv hnangv, mv dungx yangh diuh jauv, weic bun mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo mv yangh orqv jauv weic zuqc mbuo yangh zien nyei jauv, ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo mv haih gorngv, Yie mv yangh mv diuh jauv, mv hungx jienv mingh orqv nyei jauv, mv baac mv mingh zoux longx, mv haih orqc. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv yienc lui-houx nor. Meih nyei lui la'hopv nor, maaih zuqc yienc guangc mingh zorqv siang-lui-houx zuqv. Mv maaih dauh gorngv zorqv jienv lui-houx zuqv jienv gu'nyuoz, dienh buangv nzengc gu'nyuoz, zorqv siang-lui zuqv jienv ga'nyiec. Mv maaih dauh zoux naaic. Lui la'hopv jaiv mingh zorqv siang-lui zuqv jienv dorh lui-houx mingh yienc. Mbuo naaic zuqc hnangv nor, se gorngv mbuo gunv jienv mbuo ganh nyei maengc, mbuo yangh horpc nyei jauv, mbuo ziouc simv jienv orqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo oix zoux sic bun Tin-Hungh a'hneiv, mbuo oix zoux sic bun Tin-Hungh a'hneiv, oix zuqc simv jienv dungx zoux dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei sic. Maaih haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh mv oix zoux sic bun Tin-Hungh a'hneiv? Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zien-zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu, ndongc haaix maaih yietc nyungc yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih nyungc hnyouv oc, maaih nyungc hnyouv oix zoux bun mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Zaangc Diex a'hneiv. M'daaih hnangv mbuo zoux fu'jueiv nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh ndongc haaix mbuo maaih nyungc hnyouv yiem mbuo hnyouv, mbuo zoux bun mbuo domh mienh a'hneiv mbuo. Cong-Mengh Waac Sou 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc gorngv, Ziouv nzorng nyei juqv nyungc, gamh nziev nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Ih hnoi mbuo hoqc taux orqc. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex hnangv yaac gorngv-baeqc mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx mienh naaic, camv nyei ninh mbuo gorngv-baeqc, tauv qiex hnangv ninh mbuo gorngv-baeqc orqc. Caux mienh yiem ninh mbuo gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Mbuo hoqc jienv borqv jienv mingh yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc orqc, yietc guanh yietc guanh yiem domh mungv nor cuotv daaih coqv lunc doic, buov ziex nyungc nyei doix. Mbuo jangx jienv orqc, nyungc-nyungc zuiz jiez gorn yiem hnyouv. Mbuo mv haih yienc beih zaangc, mbuo mv haih yienc beih zaangc zoux nyei sic. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo muangx longx mv youc, mv joux aac. Mbuo mv haih yienc beih zaangc, mbuo mv haih yienc mbuo nyei zaux hungx jienv siepv-siepv mingh lorz orqv nyei sic. Mv haih yienc mbuo nyei m'zing jaax hlang, mbuo mv haih yienc dongh mbuo nzuih gorngv nyei baeqc nyei jauv. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo yienc beih zaangc naaiv yienc dangv hnangv. Mbuo haiz maaih mienh gorngv, O, yie zoux dorngc, mienh buatc yie zoux dorngc, yie nyiemc yie zoux dorngc. Mv baac mv lauh aengx nzuonx mingh zoux dorngc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo yienc beih zaangc naaic mv haih yienc duqv lauh. Ninh mbuo zuqc bun Tin-Hungh yienc ninh mbuo hnyouv. Sienx Yesu nyei mienh duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-hnyouv nyei mienh, oix zuqc hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc taux 2 gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh meih mbuo, yie tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Daic mi'aqv orqc. Ziec ga'naaiv naaic daic mi'aqv, mv baac mbuo ziangh jienv nyei orqc. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix gorngv mbuo sienx Yesu mienh, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien zaangc Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux aqv. Mv zeiz gorngv zaangc Tin-Hungh naaiv mv zeiz daaih zoux leiz-baaix nyei. Yie haiz mbuo sienx Yesu mienh gorngv joux waac haiz mv benx muangx gorngv leiz-baaix. Yie mbuo mingh zoux leiz, mingh baaix mv oix mingh mv baac zuqc mingh zoux leiz, mingh mv baac mingh zoux leiz hnangv, gengh zien buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh baaix liuz nzuonx mingh zoux hnangv nor baac naaic yie mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Naaic mv maaih yiem Ging-Sou nyei waac, yie mv hiuv duqv mbuo mienh haaix nor zorqv cuotv daaih orqc. Mv gunv ninh mbuo faan haaix nor baac Ging-Sou nyei waac naaiv benx buoqc zaangc, benx zien-zien zaangc. Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo. Zaangc Tin-Hungh mienh naaic mbuo mangc yiem Ging-Sou ninh porv mengh orqc. Zaangc Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Liuz wuov zanc hnoi mbuo zorqv mbuo ganh bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac yiem loz-ngaengc waac dorh saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh, mv baac mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc mingh ziec bun Tin-Hungh, mv baac maaih maengc nyei, mv baac dorh ziec naaic oix zuqc cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, hnangv naaiv zoux se horpc nyei, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zien-zien zoux leiz-baaix. Zien-zien zoux leiz-baaix naaic norm buoqc zaangc mingh nzunc mv zeiz oc. Zien-zien zaangc Tin-Hungh hnangv nor zaangc. Baamh mienh, zorqv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh nor mbuo hnangv nor zoux aqv. Zien-zien zaangc Tin-Hungh mienh gorngv baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv. Haaix nyungc? Hnyouv naaic haaix nyungc oc? Hnyouv naaic baamh mienh nyei fim ndo jiex nyei oc. Bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mv daan gorngv goiv nzengc hnyouv aqv, goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo nyei hnyouv laaix dongh wuov oc. Liuz zuqc haih duqv siang-nyungc zeiv oc. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo sienx Yesu mienh mouz laanh mienh zuqc jangx jienv. benx mbuo nzamc nyei waac. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, ziouc haih maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, yienc zoux dorngc nyei daaih zoux horpc nyei jauv. Mbuo siepv, zinh ndaangc mbuo siepv-siepv nyei mingh zoux orqv nyei jauv, ih zanc mbuo siepv-siepv nyei mingh lorz Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nyungc zeiv oc, hnangv maaih mienh nzuonx seix oc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh, mbuo mingh buic gong. Haiz mienh nzuonx seix, mbuo siepv-siepv nyei mingh tengx mienh buic gong aqv. Ih zanc nor, mbuo haiz mienh nzuonx seix, mbuo siepv-siepv nyei mingh tengx mienh weic biux mengh hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, yienc zoux dorngc nyei daaih zoux horpc nyei jauv, yienc Ziouv nzorng nyei daaih zoux Ziouv a'hneiv nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo oix zuqc souv wuonv nyei hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, hnangv naaic, maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aav lamh a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc a'loc nyau jienv mbuo? Haaix nyungc torngv jienv mbuo nyei jauv oc? Yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo mienh gorngv tiux taux bouc nor, ninh hnangv naaiv gorngv wuov, mbuo mienh waac gorngv aac, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Hipv^lu ninh gorngv tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyei se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mbuo buatc yiem Ging-Sou oc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Meih mbuo oc, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc tiux siepv nyei mangc dingc Yesu, mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu mienh zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz muangx mienh gorngv, mv zeiz haiz mienh gorngv haaix nyungc. Mv baac mbuo ei jienv Ging-Sou, mv zeiz gorngv zinh ndaangc yie mbuo sienx naaic yie mbuo hnangv nor zoux, ih zanc sienx naaic hnangv nor zoux. Zinh ndaangc yie mbuo zaangc zienh yie mbuo hnangv nor zoux, ih zanc zaangc Tin-Hungh hnangv nor zoux, mv zeiz oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Naaiv zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. M'joux waac naaic, meih longc yietc hnyangx mv baac njaaux mv nzengc oc. Nyei janx-doic njaaux duqv biei hnyangx aqv, njaaux mv buonv sou. Ih zanc corc kov yiem Lomaa Sou oc. Corc kov taux Lomaa Sou 13 zaang hnangv. Ninh yietc yiemc yietc yiemc njaaux taux Tin-Hungh korv-lienh naaic haaix nyungc oc. M'joux waac corc mbuo mv doqc Lomaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc, mbuo mv hiuv duqv korv-lienh m'joux waac nyei eix leiz. Mbuo mienh gorngv, Yie korv-lienh gorngv meih nor. Korv-lienh liuz meih zoux haaix nyungc oc? Yie mv zuqc gorngv liuz bun mienh hnangv hnangv. Ging-Sou nyei waac korv-lienh naaiv hnangv nor. Korv-lienh naaic, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh mangc njiec buatc baamh mienh zoux orqv nyei sic. Ninh nouz haic mienh mangc piex ninh. Ninh oix dingc mienh nyei zuiz, weic zuqc mouz laanh mienh zoux zuiz dorngc ninh, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz-mienh gengh zoux orqv dorngc ninh. Weic yietc dauh mienh zoux zuiz, yietc zungv mienh zuqc daic. Liuz ninh korv-lienh haic zuiz-mienh, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun baamh mienh tuiv wuov nzueih ninh, mangc piex ninh, mborqv ninh, gorngv doqc ninh, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daic weic ninh mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Mv baac mbuo buatc maaih mienh hiuv duqv taux naaiv mv baac ninh mv sienx, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh mv sienx daaih, ninh mbuo hnangv wuov ndiangx, olipv ndiangx nor, zuqc pitv guangc mingh. Pitv guangc mingh zorqv cuotv ga'nyiec mingh, ninh mv gaengh sienx. Mv baac mbuo ga'nyiec nyei fingx mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, hnangv ninh mbuo zorqv ndiangx gorpc bieqc mbuo nyei ndiangx mingh hnangv nor zoux. Gorpc jienv hnangv nor, liuz mbuo duqv nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo duqv maaih baengh orn, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo. Hnangv nor nor, ninh tov mbuo oc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, mv zeiz zorqv mienh. Mv baac gorngv, Yie daux gaux fongc horc gu'nguaaz nor, mv yiem Ging-Sou ziouc njaaux duqv meih mv haih hnangv nor oc. Zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Mbuo mv haih sienx weic mienh. Mbuo mv haih nyanc weic mienh. Mbuo zuqc nyanc weic mbuo ganh. Mbuo zuqc sienx zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Yiem loz-ngaengc waac saeng-kuv daic mingh cingx dorh mingh ziec. Maaih eix leiz gorngv yiem meih sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, Yesu daic weic meih. Meih daic weic meih oix zoux nyei, mv baac meih zuqc ziangh weic Yesu oix meih zoux nyei. Yiem meih sienx Yesu daaih naaic, meih naaic mv zeiz meih nyei oc. Meih naaic Yesu maaiz meih, longc ninh nyei nziaamv, jaaix jiex nyei nziaamv maaiz meih daaih. Meih benx ninh nyei nouh, benx ninh nyei bou. Mv zeiz gorngv meih benx ninh fin-saeng, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv meih benx ninh nyei nouh, benx ninh nyei bou weic zuqc ninh maaiz meih daaih. Longc ninh nziaamv maaiz daaih. Weic naaiv Baulo ninh zieqv duqv gorngv, Yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Yesu nyei youz ninh gorngv, Yie Yaakopv Tin-Hungh nyei bou. Yie Yu^ndaatc Tin-Hungh nyei bou. Mouz laanh mienh zieqv duqv zoux bou mienh naaic, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic weic Ziouv. Ninh mbuo zaux tiux mingh lorz Ziouv, mv zeiz zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo nyei maengc, mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh weic zuqc baamh mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei, mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Zoux mv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Maaih leiz gorngv mbuo nyei zaux mv dungx tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Mv baac hnangv nor, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc, doqc Tin-Hungh waac, bun Singx Lingh longc Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Yietc hnoi yienc deix, yietc hnoi yienc deix yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo sienx nyei, yienc mbuo zoux nyei, yienc mbuo sienx Yesu mienh oc. Hnangv nor mbuo benx goiv yienc nyei mienh. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih dongh laanh mienh. Meih mv haih gorngv maaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux meih daaih, meih daaih dongh laanh mienh, mv haih hnangv nor. Weic zuqc cing-nzengc Tin-Hungh oc, Singx Lingh cing-nzengc Tin-Hungh naaic yiem jienv meih hnyouv naaic, meih mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac, zorqv meih doqc Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang naaic, ninh doix-dekc taux naaic oc. Sorng mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv cing-nzengc Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Yiem mbuo maengc maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, zoux dorngc zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv oc, ninh se daaih gorngv mbuox mbuo oc, hnangv haaix nor zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Hnangv haaix nor bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnangv haaix nor mbuo buatc mv daaih gorngv yienc mbuo nyei jauv hnangv, hnangv naaiv zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mv dungx zoux Tin-Hungh nzorng nyei, zoux Tin-Hungh a'hneiv nyei oc. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo hnangv naaiv nor zoux oc, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo zoux Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh nzorng nor, maaih deix mienh ninh mv oix muangx taux naaiv. Yie buatc oc, gorngv taux siec nyungc Tin-Hungh nzorng nor, maaih mienh mv oix muangx taux Tin-Hungh nzorng nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz Tin-Hungh nzorng. Mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou. Hoqc taux Tin-Hungh nzorng nyei jauv naaic, bun mbuo a'hneiv gorngv zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei sic, bun mbuo simv jienv mv duqv zoux Tin-Hungh nzorng nyei, bun mbuo zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix, horpc ninh nyei za'eix, longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei njaaux taux mbuo gorngv Tin-Hungh nzorng naaiv bun taux mbuo mangc gaax mbuo gengh ndongc naaiv orqv. Mv baac Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx bun mbuo, ninh mbuo gengh zuqc zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Hnangv nor, maaih leiz gorngv haaix nyungc baac haaix norm qangx baac mbuo maaih qangx naaic, mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Sou jienv nyei hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie mbuo zaux Ziouv zeix daaih gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei. Yie mbuo zaux gengh haih tiux siepv nyei, weic zuqc yie mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, yie mbuo zaux hnangv nor. Yie mbuo zaux haih tiux siepv nyei mingh lorz Ziouv, yie mbuo zaux gengh haih dorh yie mbuo mingh zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Mv baac yie mbuo zaux yaac haih mingh tiux daaih zoux orqv nyei sic. Yiem yie mbuo haaix nor bun Ziouv gunv, Ziouv goux yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov meih korv-lienh yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc naaic Ziouv maaiz daaih jaaix haic, longc meih nyei cing-nzengc nyei nziaamv maaiz nzuonx daaih. Yie mbuo maengc se mv zeiz yie mbuo ganh nyei. Ziouv maaiz yie mbuo jaaix haic. Weic naaiv yie mbuo zuqc longc yie mbuo nyei maengc zoux horpc Ziouv, zoux bun Ziouv a'hneiv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo benx dongh wuov zanc-zanc zien-zien zaangc Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, bun yie mbuo simv jienv, simv nqoi haaix nyungc dongh haih bun yie mbuo nyei maengc haih dorh yie mbuo mingh siepv nyei lorz orqv nyei jauv nyungc, Zaangc Diex. Daaux nzuonx bun yie mbuo siepv nyei mingh lorz Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Se gorngv yie mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, yie mbuo gengh oix zuqc faix fim mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc. Yie mbuo zuqc zuotc dongh zuotc Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Baulo gorngv nor, zuqc zuotc dongh zuotc Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih kuv doic, dongh haih ceix yie mbuo, dongh haih baeng yie mbuo, yie mbuo ndorpc nyei ziangh hoc haih ken yie mbuo jiez sin daaih, yie mbuo mingh pien nyei ziangh hoc haih baeng yie mbuo nzuonx zaqc daaih. Bun yie mbuo maaih nyungc doic longc Ziouv nyei waac hnangv nor yiem yie mbuo nyei sin-hlen. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc doic nyei, Zaangc Diex. Weic zuqc mv maaih doic naaic, Ziouv mv zeiz zeix yie mbuo daaih benx mienh ndioux mienh, mienh ndoqc mienh. Mv baac Ziouv zeix yie mbuo daaih bun yie mbuo benx jiu tong nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yaac laengz zingh Ziouv nyei mienh yiem naaiv duqv haiz taux Ziouv nyei doz. Tov Ziouv bun ninh mbuo nzuonx mingh hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, nzuonx mingh jorm hnyouv nyei zaah Ging-Sou. Mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai, zorqv ninh mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei, ninh mbuo gengh zuqc jorm hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en njiec taux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Meih mv daan gorngv yiem yie wuov lomc zaangc ken yie mbuo nzuonx taux naaiv daaih hnangv. Meih yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev bungx nqoi yie mbuo daaih. Mv gunv limc ndongc haaix hlo ndoh jienv yie mbuo, Zaangc Diex, zuiz nyei limc ndoh jienv yie mbuo, mienv nyei limc ndoh jienv yie mbuo, Ziouv meih bungx nqoi yie mbuo daaih, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi daaih zaangc meih, zaangc zien wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo gengh maaih zien-zien nyei zaangc meih, Zaangc Diex. bun yie mbuo simv nqoi mienv nyei jauv, bun yie mbuo youx orqv nyei sic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Oix maaih orn-lorqc, maaih duqv muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yangh, maaih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnangv ndiangx-ziangh wuom hei, maaih wuom zoux buonc, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh, ninh mbuo se hnangv mbieqc nor, zuqc nziaauc buonc nzaanx, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jienv zuiz nyei mienh maaih haaix duqv caux kuh mienh yiem, maaih haaix juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh gouv jienv kuh mienh yangh nyei zaux-mbiec zoux orqv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih zeiz fai zeiz, muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.